Hello, maayong udto guys. Mo adto day ko guys akong gigunahan gahapon guys. Mobalik ko karon kay ako tong tiwason og guna guys kay ako to siyang tamnan inyag gahuman ako og guna. So, tara. Akong ipakita ninyo guys. So, mao day na dapit guys. Ang kaning iya makita guys nga gitamnan na kang mama ni dinhi. Mo na tinanom sa akong mama guys. Dito na padong sa ubos. Unya, ang akoa guys nga gigunahan tapa dito sa unahan. Ug mo danita gitabay sa akong papa guys. Nagama siyang tabay guys para ibisbis sa mga tanom nga ilang tanom da sa ubos guys. Na naidaghang mga silispada da guys ilang gipananom guys. Unya, ang ako ang gigunahan guys diri dapit diha sa amo ang kalbian. Mo na siya ako ang tamnan og kamote. Balanghoy guys, nga na guys ba? Bisag unsa ba? Ang dinhi nga side guys, ang akong itanom dinhi kay kamote. Unya sa diri nga side, ako ni siyang tamnan og karlan guys. Og daghan kay kog mga prutas dito guys sa amo ako to ipananom diri Ug mao ni akong gibuhat gihapon guys, naguna ko bisag ulan. Mao guna gihapon. Kay ingani maginin taga bukid guys, mananom kita guys kay uwaw na kaayo nga mangayo ta sa atong silingan og balanghoy kamote. Uwaw na kayo guys no. Taga bukid ta di ta ka mao mananom. Mao magtanom kog ako guys. Para og ganahan mo musuroy sa mua. Automatic na guys. Maglungag tanyog kamote puhon kung malaag mo dare. Og maora to guys, ako orang gipakita ninyo akong trabaho gahapon. Kay karon guys, magtiwas ko karon og guna kay unyag kahapon magtanom ko darya og kamote kay ingon si mama mas nindot daw og magtanom kag kamote nga hunas palihi daw kinahanglag palihi